We cakë bɛ leec arëët, we kɔc daai në channel kënë. Welcome to Loku Tueŋ Media. Ku cakë bɛ loor arëët. Wɔ cï naŋ dhaman wɔ kën bɛ piööc. Adhil yo, kɔc juëc ke wek a lessons acï ke luɔi miss. But here we go. Wɔ cï bɛ la dhuk ciëën. Episode kënë, wɔ bï dhil ku dït, dït nhiaar, yen ca piŋ nhom ku Bɛ̈nydït Yecu. Lon ŋic can gur, it seems hard or it seems complicated, but a very simple. Të cïn e nyic, very simple. So, yen ben wɔ lɔ thïn, ku ka bï piööc yïn raan, can ba nyic tɛ̈dë, ku gur adë. What are the measures ba ke lööm? Kɛn tïŋ. Kënë ka bï tɔ̈ ya, wɔ bï lɔ thïn. Dïn ëmën thiɔ̈kë, ë guɔ̈r in the scale of G. Scale of G ŋe guɔ̈r ɛn en. Tï raan cï kan daai episode kɔ̈k ka nyic scale ye tɔ̈ dë. An cï gut käŋ ke diäk. Ka ke diäk acak gur. Ka ke diäk acak gur. Ku C aca loi skip. Ku bï guɔ̈r ënë. Aiwa. Bɛ̈r bɛ la dhuk ciëën, guɔ̈r ë diäŋë. Ku bï guɔ̈r ënë kënë. Cï man wäär ca rules ɛn ke kueen, ka ke gur ku acie ke gur. Rules ke ka buk ke loi follow. So, rou ayï gur, ku gut diäk, ka tɔ̈ cï lei ayï ke loi skip. So, wɔ bï lɔ thïn, dït ë jam. Nhom ku Bɛ̈nydït Yecu, man cï gum në ɛn. Aiwa, wɔ bï lɔ thïn. Aye gɔl ë jït ënë. Të cïn ë gɔl tënë. Nhom ku Bɛ̈nydït Ye, ku jɔl a ke jɔl ke lieth nhïm ka ke rou. Ku bär E. So, aye gur G, ku bär 10, ku bär 10, ku lir ake nhïm ke rou, ku jɔl a bɛ̈n E. Nhom ku Bɛ̈nydït Yecu. Aiwa, wɔ la tueŋ. Man cï gum në ɛn. Mat kuecda. Nhom ku Bɛ̈nydït Yecu, man cï gum në ɛn. Aiwa. Tï raan, ka ke loi practice. Don't skip it. Ŋë caŋ de lon yan cïn loi kan gur. Ya loi can ba keys ba ke tïŋ. Otherwise, fingering akɔr ba ca tɔ̈ tëde. Acïn wa jam wäär episode kɔ̈kë. Wɔ bï ŋot kë wɔ la tueŋ. Nhom ku Bɛ̈nydït Yecu, man cï gum në ɛn. Riɛmde pïïr ë kuïïr bei, riɛmde raan lɔ jik. Aiwa. Loku thïn again. Aiwa. Abu jal dhuɔ̈k piny dït ëbɛ̈n. Ŋa dït ëbɛ̈n kënë. Ba jal a loi breakdown, cï man nhiac can loi breakdown, can gɔl lɔ yïnɔm. Keep in mind, ka cïn kuan ke dhïc ka gur wɔ keek. Cïn ke dhïc ka gur keek. So, acïn cin dɔŋ wei, ku acïn cin lui repeat. Cï man ku luar cïn wɔ ke looi, flexibility yic. So, abu gɔl cin bundït, të gɔl wɔ ken, ka bu gɔl cin bundït. Ama abu gɔl cin rou. A gɔl cin bundït, so.